Horas madihamu kadang aku saha porsiaon hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Jamita di minggu pitu dung Trinitatis Sadarion ima di tanggal 26 Juli 2020 dienet sina tersurat di Yohanes 10 tolu ayat 30 sada saha tu ayat 35. Tapi huti hukmah songonom mah didok disi. Jadi dung lauru ribana didok Yesus mak namar sangap manuang anak ni jolmai jala marsangap di bata di bagasan ibana. Mulu marsangap di bata di bagasan ibana pasangapon ni di bata ma ibana di bagasan dirina. Jala tibu ma pasangapon na ibana. Hamu akanaha sangobas nari nama aurap doho tamu. Luluan muna ma au alai songon nang hudok tu akka jahudi. Tak terbaik kamu ro tu sito potoki. Laos ido hudok nang nuaing tuhamu. Patik ne baru ma huleho tuhamu. Naing ma marsia holong akamu. Songon holong ni rohaku di bagasak kamu. Naing ma songoni doho tamu marsia holongan. Apalagi sianom ma tadau ni halak saluhu na. Hamu na sisiaku. Molo masih holongan. Hamu sama hamu. Ido sahana. Kadang aku ina holongan ni Tuhata Yesus Kristus. Di tema ni minggu tak. Di minggu sadarion. Ima taringok tu holong songon patik nei baru. Dilehot Tuhata Yesus Kristus do ujui di mulanya tu kasih siani patik nei baru. Mulu didok patik nei baru berarti adong patik nang liling. Dia mai harwa patik nang lilingi. Mulu tajahado di epistel tak di tolumusa sapulusia esapulalui didok. Mulu di bahasa Indonesia kasihilah sesamamu manusia seperti dirimu sendiri. Jadi konsep manang dasar nih holong manang kasih di badan narubi ima dirita sendiri. Haholongi ma dongamu jolma doso dirim. Berarti diri toma gabi ukuran manang patoha bahinota laho makenguluhon holongi. Dirita gabi patokan. Tutu ala setiap jolmai marasing-asing do hadirionna. Marasing-asing perasaan na. Konsep berpikir nang doho pangalahona. Ala gadup na marasing-asing ima gabi dasar na. Laho mangulaho kolongi tu dongan na jolma. Tutu juk ma terjadi akka nasohin alomohon ni torop jolma. Biasana molo gabi dirita do ukura bainota. Dasar maka holongi gabi tubuh ma egois. Memetiko diri sendiri. Dohot sitong patujuluhu kasitongan manghihuto dirina sendiri. Ido mabain tubuh gudang akapar soalan. Tubuh akapar badaan, tubuh pargasipan. Diantara ni kita sama hita jolma. Alam manghihuto ni bana. Yang guna pinatupanay holong dui managtanda ni holong na dui. Ale ala holongi diulahon do cara na sala. Ala memang perasaan na pesala. Ala naking diri na sendiri ma gabi ukuran ni holongi lama kaholongi dengan na jolma. Tupa ma aka perselisian. Da ido na masa di aka halak jahudi di hati hei. Ala dibayar dirina gabi ukuran maka holongi dengan na jolma. Manghihuto dirina ola nasida do anggo bangso ni di bata. Manghihuto dirina mulu di hataho Yesus pe ibana anak ni di bata. Na mangaliai di bata dwi. Jadi semar sakap bu nasida patupa sakap narwa tu Tuhan Yesus. Jala tarida dwi songo puncak ni sogo ni rohana nasida tu Yesus. Na itakup Yesus. Jala gabi sa ujung na dibunuh ibana. Lastong dui na taida di hadirion ni si Judas. Si Judas pe ala dirina sendiri patohan di ibana maka holongi guruna. Ala gabi humolong ibana tu dirina siatu guruna. Di ibana rikot liper, rikot hepeng. Ibana masalah bedahara dia kasisian di Tuhan Yesus. Dia kana selaupe. Jok di ibana na yang marakalakal. Jala ope. Ala rumikot hepengi di bana siana pala guruna gabi di jeheho ni mana do Yesus. Beragam do petahe pangotak akan hurang lenggan. Nabui terjadi molo memang diri tosa diri do tapi yang gaya patokan konsep dasar manang ukuran laho mangulaho kolongi. Di beheni ma di turputa sadarion Yesus madokon paretane baru mahulet tuhamu perintah baru taringok tu holongi. Ahadu haroanai baru. Naik pinay baruna taringok tu konsep ilang mangulah kolong ni rohai molo tajahan aking di 30 tahun di si dihatahod do
Ayat 34, naing mama sia holong akamu, songon holong ni rohakku dihamu, naing masongoni dohot tamu, marsiha holonga. Dasar ni mengulah kolongi dang be diri sendiri. Be baru mei gabi mardasor hotu holong ni Kristus. Takas do tawoto di be baru mei gabi tu holong ni Kristus. Adong opat macam ni hata holong na somal dipake di Bibil teh. Sedesieni ima holong agapi. Jadi holong agapi mah holong na hatahon ni Yesus dison nagabe dasor ni kita lah mengulahun holongi itonga-tonga ni parangulota. Jadi pati na baru na pinay baru na yan dimulana marojahat tu diri ni hitao sardiri di pauba di pe baru gabedang be marojahat di diri taon anu nga marojahat tu holong ni Kristus di mana keng holong agapi. Tu agapi nagabe dasar di hita mangulahun roha holong ni. Tu pama bahinota songon Kristus na makaholongi hita. Holong agapi, holong na pinatupa, na pinatulu ni Yesus makaholongi hita, ima holong na berkorban, holong na baru. Taringo tu hata na baru di son. Rikot atu sat tatoktong, adong dua istilah ni bahasa Gurik. Taringo tu hata na baru. Na parjolo ima istilah neos, na paduahon istilah kainos. Neos lapatan na baru. Na baruon hata neos on dipakai biasana tu mulu dituhur sada barang na baru. Memang betul-betul na baru. Alai dang boy liling bertahan. Misalnya mulu tatuhur mobil baru, handphone baru, baju baru, mungkin 1 tahun, 2 tahun, mana 3 tahun kemudian barang na baru nggak usang. Dang be baru. Jadi hata baru di si ima hai baruon na terbatas. Na paduahon ima hata kainos. Hata kainos lapatan na ibaru, alai ibaru naso terbatas. Kebalikan ni hata neos sinaking. Holong ima, holong naso terbatas ima. Na ni hatahon ni Yesus dison hata patik na baru, hata na baru. Berarti patik taringo tu holong ima na pinay baru na ima naso terbatas. Berarti terus berlaku, terus ibaru, dakai mana gabi usang. Jadi hata ni Yesus dison huliho dihamu patik na baru, maksud na dang na baru di hatahon. Dang na baru na yang siulah hunoton. Dang na baru oddo pe diajarhon. Alai hata na baru di si, ia patik taringo tu holongi, ikut terus ibaru, dang usang. Terus merlaku, marang saat tua digape, terus ibaru, terus merlaku, ibaru. Hai baru ni terus pai baruhon halak nama kanguluhosa. Nang di pai baru hitan waing. Mulu selilingon, patik na liling. Dia nguluho kala Jahudi. Jadi hatahot tua kasisian na. Alamaru jahat tu patik na lilingi do pe si Judas. Benagabi majehiho Tuhan Yesus. Judut naking di ayak na parjoloi di son. Ima dia 30 sada. Dukolau si Judas. Dipodai ma akasisian na 10 sada harat naik. Asa unang sarupa be. Pangujak korona taring tu holong. Dilehon patik na baru tu nasida. Asa ibaru manang. Rumang ni holong roha siang uluhun nasida. Ima patik na baru na makaholongi dongan na jolma songon na pinatu pani debata. Makaholongi di nasida terus may na yang marhay baruon. Marhite siyan na mangulahon patik holongi. Gabi tupama lasiroha nalinggan nauli marang dame sejahtera di ngulu nasida. Taringo tu patik na baruon. Si Paulus di hatahon di bana di 2 Korintus 5. Ayat 17 mulai di bahasa Indonesia didok. Siapa yang ada dalam Kristus, ia adalah ciptaan baru. Yang lama sudah berlalu, sesungguhnya yang baru sudah datang. Dia may yang barui, imhalak na nguluna miya di bagasa Kristus. Tutu rumang ni holong na iko siyang uluhonon na, dangbe marujahan siyan dasar dirinya sendiri, alay nung gabi marujahan siyan hata agapi, imasongon holong ni Kristus na makaholongi hitaon songon pinatupan ni bata amay makaholongi ibana nagsongoni hitarap marsiha holongan songon dia do haroa rumang ni holong na pinay baru ni Yesusi di sada Korintus 10 ayat 4 sa 2 di atau si Paulus do disi kasih itu sabar, kasih itu murah hati, ia tidak cemburu, ia tidak memegahkan diri dan tidak sombong. Ia tidak melakukan yang tidak sopan dan tidak mencari keuntungan diri sendiri.
Ia tidak pemarah dan tidak menyimpan kesalahan orang lain. Ia tidak bersukacita karena ketidakadilan, tetapi karena kebenaran. Ia menutupi segala sesuatu, percaya segala sesuatu, mengharapkan segala sesuatu, sabar menanggung segala sesuatu, kasih tidak berkesudahan, nubuat akan berakhir, bahasa roh akan berhenti, pengetahuan akan lenyap. Utibu olong na pinaybarui, alai dang merhaujungan, dang terbatas. Molo siaon, molo akan pakirimon, adong go batas na, aleng holong na baru, patik na baru, taringo tu holong na najarhon ni Jesus, tetap ibaru, baruhon hadiriota, baruho parsaurata, do padenggaton parang ulota, ay marhites yan na ibarui, kabiboy ibaru yaka sudut pandang pola pikir songoni nang pangalahota. Karena aku saha porsiaon, di hata Jesus naking musi dison, mulo tahang uluhod do patik na baru na pinasaha na itu hita. Gabi marsanga ma nang damang. Holong na taulahon na marujahan siyan holong agapi, ima holong na pinatuduhon ni Jesus. Holong na sabar na berpengorbanan patubuhon di bagasan parsaurata. Gabi parsauran na baru na dalam tudengkan na do na patubuhon dami. Marhitis yani marsanga manak tuhata. Jadi tadaon ni ortibiom ma tuhata marsanga magwarna molo di patik na baru hita mangulu jala mangula. Alay sabalikna molo setong do hita di patik na parjului, patik na buruhi, hapedung nga hita tinggal manang mangul di bagasa Kristus, tarobak pangalahot tado ala jahuri songonidak si Judas, dakkolak kita na sodapotan dame na siya Kristus, alay marlea matoktong nangguar itu hata Yesus Kristus. Ramaku na ni holongan, maragam duitiki na parpudion, tara daw upaya ni jolma, laho madapot to Jesus. Nakpe, dia kasih hutto Jesus, maragam totong dalan, heben na sida, lao mamusa hita. Alay nakpe lam tu bakol na hita si hutto Kristus dihangulot dalam tutiki na parpudion, alay lam gurang na makasogohok kita, songo di padan darubii na sida jahul na makasogohok Tuhan Yesus. Alay ang hita, so jadi hita madili marang masoho marbarita na uli. Ay barita na uli na bui patar siya baga sa dirita na pasangapong guar itu hata, marhita na mangulaho pati na baru, ima makaholong idongan, holong na so terbatas, holong na so halopuan, na so dibatasi suku, marga, tempat, dogma, haporsiaon, warna kulit, doho takanasing, gabi toktong ma, ditadda kaportibion tu hatta. Senana masariko botota, mulutuk penaking didok, dak terbatas holong, eko siya nguluhonot ta ima holong agape, na marujahan siyan holong agape, dibahin holong na si songoni gabi bui, lam tunengkan na parasaurata, dak pola marida buhi, alay nasujadi hita kompromi. Unang alani parasaurata tuakan na marasing dok madohot tita, na marasing kaporsiaw dohot tita, gabi kompromi hita tunasida, ujung na hita gabi dang jelas be. Hita gabi bolo lau tuna merah gabi merah, lau tuna balau gabi balau, tak songoni. Alay kon ho do hita tong diujahata, ima mangulah patik na baru marujahan siyan holong ni Kristus. Dibahin ima, mangulahon patik na barui. Ikon na do perjuangan, do pengorbanan. Nakpe marukil hita. Ditikiro na siya portibio mangela hita. Iko berjuang kita hot di haling jongata, marujahan di patik na baru na pinatupan ni Yesus Kristus. Ang iya marhita ng mga tusi patik na baru na pinabaru ni Jesus siya patik na parjului, imana makaholong idongan, sumasong diri niba manang marujah siya diri niba, alay gabi di pay baru makaholong idongan jolma, marujahan siyan holong nito hati Yesus Kristus makaholong hita, berarti marujahan siyan holong agapi, jupa kita inadenggan di parnguluon, dapat kita malasiroha di nguluta, maka akan muncul kerukunan hidup yang baru dalam ciptaan Kristus. Gok lasiroha manang parnguluta, tahanguluhom ma patik na barui, siyani matarida, sisiyan ni Kristus sita, moro takas marsia holongan, hita songok kita, songon holong ni Kristus, tabayan na makaholongi hita. Amin.